huksamani একটা জরাবো কাইসে জরাবো হুকসাইনি হাপিংয়া খারজাক এবার বড় গাপ্রো কোন সাপক সাথে আসতে পারবো তারপরে sin borok siyano jani bagai kaisa jarawo aba haike sorkan borno kiri jamon bagai aba haike jagarok na hari paijaka haike nailo jagarok tinio jaga sin borok ning khangke bosong khamo abono forest reserve khaichi ka sin dadu songma song oro hoksamani jaga thai ভাইটা salsa jaro tongmani খুব আফসোস ma khayo asuk jaga kobangma sin borongni ar wansoroke sibing saroi langol bain kaisare sibing sarei tima baise bong jaga ni dokhal ako borok le siblei ain kanon sin borokha ain kanon rok bai kisa ta phatno agen jora kiu kire jago lorong no asuk saibo manthaya abagai abo laita sarani ramkrishna phara laita sarai disi village ni ramkrishna phara abo haita ko